Refugee asé de, bútore mane bout maincé to wasa dana ora. Ehón refugee asé de, ere bútore manúic, giya, sair barat dui, tin barat manúic wasa. Allah. Sair barat dui, tin barat manúic wasa, ze tará tún tura mura ros ros bidi tún tura mura batta asé. Hé. In sói no, sói no fari beci ta, Bangladec dai oi, ar kissú kissú ze asé, tura mura, tura mura re ade beci ta, likká lagai diya, diya, ikká zulum dóri, itara zulum sói no fari beci ta Bangladec dai oi. Hé. Daba ros ros fari, itara zaibolla fodó no far, hé, zaibolla hossa, hossa iye nai. Daba ze honikka giya ham horos goríbolla zaga iye nai. Hé. Faijja manúic bazi giyé de, ere refugee inore faijja to modot goríbolla hono zuiyo nai. Wasa tirista moron mara tara to hono hal haliyat, ar hono ekkan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji bái, enokol dec duniyat asó de bái, enokol keén asó, acá gorí bála asó bóli. Bútore dóngor halot hás gorí háile no fare manúic mori zargói, beca beci manúic dukkót onora fúniba. Lekin iyóntu ziín niki Bormar bái, bái walla hotá hoiyé, añí abar sore bodoli di, kiyólla hoddé gele ítara to safety security kessú tabbá ókkol asé. Folane Bangladecólla hotá hoiyé, Bangladecóttu support loren hoiyóre ítarare ducconi goríbo de tolla bóli abar sore bodoli di, yar age video banaiyé, añáre buwai sore bodoli dibolla request goijjé ítara. Ótolla bóli bodoli di, abar fúnoiya zuún asé, uún ekká ocánti no ainno. Fisóttu hono hotá hoiyé de yían onora buwai sor mazé fisóttu fúni faribá. Acá gorí buzí faijjó, Molana sáb, onore yían request gorá zar. Buwai sore bodola giyé, kiyólla hoddé gele ítara to safety security nai, ótolla bóli. Ze ziyót asó yíantu kucíc goró, ítarare modot goríbolla, ze torikale faro, e torikale. Buzá zar né? Hé, buzá zar, buzá zar. Ehón ere maincé háite loite hálot hoddúr asé ehón? Háite loite mani maincé tún tura mura gottú, nesari, nesari bine maincé, tura mura gottú ari faijjil. Hé. Ek bosór dui bosór endilla ari, tabazi, mac dui mac ani háiye, tabazi abar WFP e, ek mac ani ration dil. Hé. Ya, ration dil, dui mac loi, dui mac loi, ya. In fura giyé, sab guru gottú anil de, in fura giyé, itara 800 1000 sol dil, in fura giyé. Hé. Ar, ya, WFP dil de, in fura giyé. Hé. Ar onek ration dibo zuiyo nai, eiyo ration no der, manúic odin iskulot, madrasat, maincé góre góre uittore aijja mane manúic odin tara iya. Beci, beci, beci refugee wasa tirista hon. Beci refugee wasa tirista. Bout zonor doroza baijje zar, re zai na buzai zar, dairon asé de, ine hon buzai zar. Kaliya, undi hazor warattún undi manúic hodún ore, añárar ere neme mure ere building e wasa tirista manúic hodún. Ailla manúic wasa tirista bordac gorí no fare, manúic 810 zon loi, mane 810 zon kuza giyé diri, ere Haduwarar iskulor, giya, refugee ókkol, 810 zon kuza loi na, mane iskul di Allah video gorí na, neme gil, hé. Neme mada hawasana lekí de giyé na, itara entu hawasana lekí de giyé, faijja to kolo to sain tain le, itara de kessú solibar nai de, wasa tirista táikke de. Maincé, giya, biyaram ói zagói de, maincéttun. Tawa, in buzai bolla, tuzai bolla, ere gil, ere buzai no fare, ere nemero mu bole, hore giye, honikka lon no fa. Ode ere nai, amot asé, ere durai diye, to in ere, amot idar aibisar mode, hodún hada fara kan giya, guinna fara gat fara, ere hada fara giyói. Ar hodún untu ara, o sir fara gat fara, ere sir fara uzu asé. Sir fara maincé beci buzai tuzai. Te maincóttu hono nizottún ere soil fato maincóttu komzur ói giyé, mel giya no far, mel o samara no far, dan tura ura asé de, mel no fare, faijja maincóttu mani ere, faijja kuttu asil de, inottú refugee ókkol bora sore goi haya, faijja maincóttu hon beci komzur ói giyé. Sis bis beci mongo ói giyé. Tawa de maincóttu ham horos nai, tiya foisa no miler, Arkanor maze endilla zulum, zulum, zulum. Ei de hono somot no, ei de endilla zulum ehón soler diya. Ó Allah, te ehón de gorbo manúic asé, tará to hono moto haibar, er bútore to beusila manúic asé, beci dukkót. Yari, yari, pura, pura. Yari buzi asé, er bútore mane bout manúic to wasa dana ora. Ehón refugee asé de, ere bútore manúic, giya, sair barat dui, tin barat manúic wasa. Allah. Sair barat dui, tin barat manúic wasa, ze tará tún tura mura ros ros bidi tún tura mura batta asé. Hé. In sói no, sói no fari beci ta, Bangladec dai oi, ar kissú kissú ze asé, tura mura, tura mura re ade beci ta, likká lagai diya, diya, ikká zulum dóri, itara zulum sói no fari beci ta Bangladec dai oi. Hé. Tawa, ros ros fari, itara zaibolla fodó no far, hé. Zaibolla hossa, hossa iye nai. Tar baade honikka giya ham horos goríbolla zaga yó nai. Faijja manúic bazi giyé de, ere rifuzi inore faijjattú modot goríbolla hono zui yó nai. Uáiccá tirícca moron mara taráttu hono hal haliyot, hono ekkán nai. Ó Allah, kene in endilla óile Busidongor uore endilla lamar mikká endilla are. Lamar mikká, lamar mikká yó halot beci nazuk, lamar mikká ni nazuk. Kiyólla ita manúic beggún beci se rifuzi de toro giyói. Manúic inottún ham horos nizor wotonot táile ham horos gorí enottú amar bare. Ehón zodi sijji fac no miler, giya no miler, sijji beci monga, manúicottún asé de ino, giya, sijji monga no zoriya, giya, 1000 tiya fac din hosta gorí fare de re, 10,000 tiya fac din hosta gorí fare de, 10,000 tiya iyan ek dine hosta ói zargói. Allah, Allah, Allah. Te iya manúic, uáiccá táke de manúic ino halot keén óibo diya? Halot hoóide riya, in halot óile manúcor dorbodor halot óile manúic hikká lori sori no fare de, in halot óile uáiccá tirícca moron bade manúic to hono zurai diri tara nizor nizor wotonor maze dibolla yó, bole, hukumotor hono ekkán mocara acara nai, hono ekkán dibolla surot nai, manúcore mani diye di, tura mura diye, ar hoóde eçé asé de inore, dehóra golla. Hono ítarattú, hono zehénor maze kessú nai. Mani ítara eddúr mori zagói. Ítarar relation eddúr. In uáiccá mari félaibo tal goijjé de no ya. Ítara uáiccá tirícca mari félaibo, to manúcore komzur gorí félaibo, uáiccá tirícca mari félaibo, tal goijjé de. Ai, ai, ar Monduttú to manúic, Mondur border hañsat duwa, ítara manúic fare fare aigé gé fare re, Busidongor elakar manúic far uggwá Mondu fori ai no fare diya. Em far uggwá Mondu foijjé de, far íba zoriya, manúic beci tongi fori giyé, far íba faraite Mondu giyé de hosta, eddo hoile far íba faraite uggwá manúic to 10 lak tiya hosta. To maincé háitel de bát, bát tui nai de re. Giya rasta dahái de yare 10 lak tiya diya, ítara gat kengori farai zaibo. Fariba faraite uggwá rabar luwa fore, rabar ibare ekzonor fisé 10 lak tiya diya fore. Ekzon fariba faraite, fariba farai gat foijjonto zai, gat foijjonto faraite. Hé. Uggwá maincé 10 lak tiya lo, rabar ókkole. Ó. 10 lak tiya dóre loile, ítara ere 10 tiya no fadde re, gottuye kessú ani no fare de, mani beci asé, aine di fura gita asé, boi boi anan. Sijji monga onor zoriya te ítara 10 lak tiya diya na farai no fare de, illa kessú asé de manúic, farai giyé de beci asé, ere asé. Oi, oi, ere asé de manúic, añí bout zon loi dol óiyi, tara ratiya, ratiya bole añí to ne, dinor maze no, ratiya, ratiya, inor maze tiya 10 lak, 12 lak. Manúic giyé de beci, beci hosto gori 10 din, 5 din, 7 din mura mura táki. Kintu morottu nelibo, laitor aggwá añçibo, añçi añçi mura bútore laitta añçibo ítara. Dino lorasora gori no fare, se laitta añçe, ek dino kura loi, dui dino kura loi, hande gori giye, ire loi tal betal óiye, mura farai no fare. Murar maze baccu hai, uáiccá tirícca táki, 10 din, 7 din, 5 din, 15 din, illa táki, illa táki, illa fare, faijje de asé. Ar ki motha nuksan asé. Sirhora modorasar ustad Moulovi Dolil sáb giya goinna fara dibar theng fuli ek taraf to no, ibar to 24 din lagge bole, era aite raite raite aite de bole. Oi, oi, beci hosto, beci, beci hosto, mane beci duk par, beci duk par, ina osombob duk, duk par de, mane, mane, accíl de, mane, to kessú ros, ros, accíl de, doro zoma accíl, kessú sire sire ani baje, ini mai, mai, accíl de, tai amar saf kore ki, mane, ebbe, hon ebbe bazi gile, bazi gile, fara gela asé de gor, gor asé, mane, in de bazi garbi. Allah, keno goriya, rizuk de Allah, Allah ye hono ekkan suruk goribo, in keno goriya halot. Oi Allah, hono dattun, hono surot loi ena goille goron, hono zu loi ena goille goron, nonne har iyat beci muckil, beci muckil. Itarar revolution beci hóraf, itarar revolution, itarar monca, itarar erada beci hóraf, beci hóraf. Ji, ji, haram ni dua goijjon, inshallah, hailla uggwá tun gori kol goijjon, oda diya. Ó, incállah, incállah, dua no ki, dua no ki. Añára elaka dua goriba, añára ziyót mozlum decót así, añára beci ocánti zagát así, hás gori na. Onora óite, onora bidecót asé, manúic óite, onorar hamsaya ókkol óite, beggúnolla, beggúnore ekka añára elaka dua goitte hoiba, hás gori na. Añára jan, mal ekka Allah ye hefazot goribo fán. Ji, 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 incállah, Allah hefazot goribo. Ji, ji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí ammade 8 minit 28 sekend. 8 minit 28 sekend ehón Arkanor bútoror ekkán kilip, rekoding kilip onorár hañsé diyé. Ekkána hoctho gorí fúniba. Ibá Siyur farar uggúa hábor saf. Toi e manúiccúa loi aññí loi kissú hotá hoiyí de onorá fúnibolla diyé, onorá cúru óite ahér foijjonto ekká fúno na. Gotá hailla bóle manúic ól uáicca táite táite kilip yíanor mazé búkke manúic maincé boddac gorí nofarí. Cólla lekiyére, sa lekiyére, habor lekiyére, nemre muúre legiyé. E nemre muú ibá táke de, añárar Kánsama Guáñgor Monufara. Yían mazé age fulicor sekkán accíl, yían mazé ítara dhoóñr gorí baindí diyo yían. Toi nemre muúre legiyé, mane 10-15 zon anik bóle kuza moniyére beggúnor torfóttun, báiggo horom nemre muú nái. Toi giyé de kiyólla, aijja añára etodin foijjonto uáicca, añára hána hondí háiyum de, añára uáicca mori zaiyum de, añára gura gura fuainde hañder de. E hotágan buzáibolla er nemre muúr hañsé giyé de bóle. Te nemre muúre bóle loon no fa, báiggo hóraf besára aigiyé hañdi hañdi. Toi Siyur iín óilde Dábainsarar, Hazur Farar iskulor manúic, Hazur Farar iskulot táke de úna. Dábainsarar iskulot asé, Dábainsarar modorasat asé, Mingizir modorasat asé, Funduarangor iskulot asé, Monufarar iskulot asé, Kinisir iskulot asé, Narayancóngor iskulot asé, maincór góre góre asé. Iín ek zagar gún giyé de, ei hísabe fottí zagar gún manúic endilla hálot no niya. Allah. E manúiccúne hána tuaite giyé de, nemuror hañsé, nemuror muú zibá asé íbar hañsé. Añára hána hondí háiyum de, añára to búkke boddac gorí no farir en hoi. Toi manúic ahér nemuror muú loon no fa, ahér bóle Siyur farar mazé góli maincóre bicí hoór, ó bazi ól, añára uáicca, añáráre kissú hána de. Añáráre hána de, añárar fuaincá hañder. Te eçe maincóttuno nái bóle, yar age maincé te ek góror mazé dui sair gór, fañs gór ene aiccé hábai félaiyé. Tura mura dán tán maincóttu asé, iíne mel gorí no farer, mecín mazé mari no farer, tel nái. Te ehón manúic hálot bicí nazuk. Ibár hotá mutabek ibá uggúa hábor saf. Ibá Siyur farar modorasar muháddesa Molana Cáker sáfor fua. Siyur farar modorasar muháddesa Molana Cáker sáfor fua Háfez Azizullah. Sair baratot tin barat manúic uáicca táa forer hoóddiya. Rifuzi manúic ó, gór ola manúic ó. Ó bazi ól, añáráttu keéngorí gúma dóribo? Ó bidecór báiyain ól, ó bidecór buzurgó báiyain ól, añárár bidecór báiyain ól, onoráttu keéngorí gúma dóribo báiyain ól? Bátor gorac keéngorí galor mazé zaibó? Añárár hodún Rohingya musolman sair barator ek barat uáicca gúm zar hoódde, uáicca táker hoódde, e gura fuainde keéngorí bát kúñzer? Onorá ekká fúni soó na mesessán. Fúniyóre ó bazi ól, onorá ekkána seton ói zogói. Onorá seton ói zogói. Iín thiañ emottán fottí mace mace tuli tuli diya foribó. Onorá thiañ bec dibolla yó no saiyó ni, 200 500 diya no forer. 50 thiañr dóre do, ek mace 500, 500 thiañ do. Fottí zone Malaysiar báiyain, Saudi Arobor báiyain, Amerikar báiyain, ze honó decót asó, bónnu ó fán. Ene dinor mazé 10 kili fan hái, fan 8 kili hái, ar 2 kilir dam raikkúm. Cígaret ek pakit hái, indi duwá cígaretor thiañ basaiyúm. Ek macor mazé 500, 500 thiañ dile bout thiañ ói zaibo. Onorá gurú homó fottí macót tula foribó. Fottí mace mace tula foribó, manúic inno mori zaibo, noóile manúic hálot bicí nazuk. Ek motta diyére añára azuri no faijjúm. E manúic inor hálot keén óibo de Allah, Allahu alam. Allah rahám formok, Allah rahám formok. Allaye ó Boni Israilor dhoilla asmanottú zodi monor do sóluwa hábaile héen Allah hábai fare. Allah becók hábai fare. Allah Razzak, Allahu Razzak, Allah rizuk doiya. Allah rizuk diya, Allah hámaká rizuk dibo. Añára hodún usila así duniyar uore. Usila asé de ítarattú usila ye zimmadari adai gorá foribó. Onorá mesessán fúni soó ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúniyóre onorá